Cement Molder Supplier Association, dak Manja office along pensi nelitum pherangke amei phalo. Labangso pherangke amei lake Forest and Environment Department aphansi akero pilo. Pen so department in charge kai sir Doctor Tuliram Ronghang sitame non laso department abang track kevang thek apot alangliphan chorolo. Lasi kado-e molder aphan sitame nelitum kachiningri ke lapu henlo je non forest atum department ason nangcherapdun apor ahutsi itum kadokave sitame royalty kachipithaiji aphan, royalty kachipithaiji aphan lapen proper documents o form kipi challan sitame kethanpetji aphansi chiningrilo. Si labangso ahutsi ilitum sangti sitame ato en nangpo. Alo mesen pensi itum chojor nangpo si kado-e molder aphan chiningrilo. Si pini abang ke la do-e molder aphan sitame prapjin pen kachingvai, nelitum la Cement Molder Supplier Association along kado-e labangso kachingvai serak-rakji aphan tame adu tame birta pilo. Pen aron ateng pen kadokave sitame department aron ateng pen keklem kedamdunji aphansi adu tame chini. Amen lake Leon Engleng, pen lapu Leon ni abang ke amen ke Roson Timung, neli abang meiphu lo, Cement Molder Supplier Association, pu alangli abang ke kongchun abang lo. Si nelitum la head office dak Manja, si nelitum la sangti apepat klem kedam kemesenji aphansi nelitum labangso asong registered asong lake, so asong nelitum solai ponbomlo. Si kadokave aphan sitame kachiningri ke lapu helo. Nelitum ador mesen pensi sangti sitame chojor nangji. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.